Jangan hilangin menak begitu tuh. Kenapa? Ingat, bakal ingat kita, ingat kematian. Ingat kematian, makanya saya di Cipinang punya rumah tahlil. Saya diriin rumah tahlil. Rumah tahlil itu saya pengen jadikan mindset bagaimana rumah tahlil ini berkembang. Yang namanya ini kenapa tahlil dibilang bid'ah, dibilang kagak boleh sama Muhammadiyah, nggak demen tahlil, kenapa? Karena takut nyusahin hidup. Takut nyusahin. Saya tanya orang Muhammadiyah, pakar Muhammadiyah, "Ji, ngapa sih ente kan benci banget sama tahlil, giliran berkat ada kasih mau?" "Bukan begitu, Ustaz. Ya, di kita itu katanya takut nyusahin hidup, jadi bikin beban sama yang hidup tuh." Makanya saya selalu pesan sama Ustaz-Ustaz, nanti tuan rumah bakal ngargain kita, jangan kita minta dihargain mulu. Nanti kalau ente mati ditagih begitu, ente nggak punya duit, oh, nangis. Saya dapat pelajaran sangat luar biasa.